Sāmaññaphallasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati jīvakassa komārabhaccassa ambavane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatherasatehi bhikkhusatehi. Tena kho pana samayena rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto taduposathe paṇṇarase komudiyā cātumāsaniyā punnamāya rattiyā rājamaccaparivuttho uparipāsādavāragato nisinno hoti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu vediyaputto taduposathe udānaṃ udānesi: Ramanīyā vata bho dosinā ratti, abhirūpā vata bho dosinā ratti, dassanīyā vata bho dosinā ratti, pāsādikā vata bho dosinā ratti, lakkhaññā vata bho dosinā ratti, kannokkvajja samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā pahirupāseyyātha. Yanno pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyātha. Evaṃ vutte aññataro rājamacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva purāṇo Kassapo saṅghī ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca ñāto yasassī tiṭṭhaṅkaro sādhusammato bahujanassa ratthañño cirapabbajito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo purāṇaṃ Kassapaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa purāṇaṃ Kassapaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyātha. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññatarosi kho rājamacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputto etadavoca: Ayaṃ deva Makkhali Gosālo saṅghī ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca ñāto yasassī tiṭṭhaṅkaro sādhusammato bahujanassa ratthañño cirapabbajito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo Makkhaliṃ Gosālaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa Makkhaliṃ Gosālaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyātha. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu tuṇhī ahosi. Aññataropi kho rājamacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva ayito Kesakambalo saṅghī ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca ñāto yasassī tiṭṭhaṅkaro sādhusammato bahujanassa ratthañño cirapabbajito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo ayitaṃ Kesambalaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa ayitaṃ Kesakambalaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataropi kho rājamacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva Pakudho Kaccāyano saṅghī ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca ñāto yasassī tiṭṭhaṅkaro sādhusammato bahujanassa ratthañño cirapabbajito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo Pakudaṃ Kaccāyanaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa kakudahaṃ kaccāyanaṃ payirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ buddhe rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataro pi kho rājā majjho rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva Sañjayo Vellaṭṭhiputto saṅghe ceva gaṇe ca gaṇācariyo ca ñāto yasassi tiṭṭhaṅkaro sādhu sammato bahujanassa ratthaññū cirapabbajito addhagato bhayo anuppatto. Taṃ devo Sañjayaṃ Vellaṭṭhaputtaṃ payirupāsatu. Appeva nāma devassa Sañjayaṃ Vellaṭṭhaputtaṃ payirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataro pi kho rājā majjho rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva nigantho nātaputto saṅghe ceva gaṇe ca gaṇācariyo ca ñāto yasassi tiṭṭhaṅkaro sādhu sammato bahujanassa ratthaññū cirapabbajito addhagato bhayo anuppatto. Taṃ devo niganṭhaṃ nātaputtaṃ payirupāsatu. Appeva nāma devassa niganṭhaṃ nātaputtaṃ payirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Tena kho pana samayena jīvako komārabhacco rañño Māgadhassa Ajātasattussa vedehiputtassa avidūre tuṇhībhūto nisinno hoti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto jīvakaṃ komārabhaccaṃ etadavoca: Tvaṃ pana samma jīvaka kiṃ tuṇhīti? Ayaṃ deva bhagavā arahaṃ sammāsambuddho amhākaṃ Nambavane viharati mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatherasatehi bhikkhusatehi. Taṃ kho pana bhagavantaṃ Gotamaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ devo bhagavantaṃ payirupāsatu. Appeva nāma devassa bhagavantaṃ payirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Tena hi samma jīvaka hattiyānāni kappāpeyīti. Evaṃ devāti kho jīvako komārabhacco rañño Māgadhassa Ajātasattussa vedehiputtassa paṭissutvā pañcamattāni hattīni kāsatāni kappāpeva rañño ca ārohanīyaṃ nāgaṃ rañño Māgadhassa Ajātasattussa vedehiputtassa paṭivedesi. Kappitāni kho te deva hattiyānāni yassa dāni kālaṃ maññasīti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto pañcasu hattīnikāsatesu paccekā itthiyo āropetvā ārohanīyaṃ nāgaṃ abhirohetvā ukkāsu dhārayāmānāsu rājagahaṃ āneyyāsi mahacca rājānubhāvena yena jīvakassa komārabaccassa ambhavanaṃ tena pāyāsi. Atha kho rañño Māgadhassa Ajātasattussa vedehiputtassa avidūre ambhavanassa ahu deva bhayaṃ ahu chambhitattaṃ vā ahu lomahaṃso. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto bhīto saṃviggo lomahaṭṭhajāto jīvakaṃ komārabaccaṃ etadavoca: Kaccimaṃ samma jīvakaṃ na vañcesi? Kaccimaṃ sammajīvaka na phalaṃ desi? Kaccimaṃ sammajīvaka na paccattakhānaṃ desi? Kataṃ hi nāma tāva mahato bhikkhusaṅghassa aḍḍhaterasānaṃ bhikkhusatānaṃ neva kippitasaddo bhavissati, na ukkhāsitasaddo, na nigghosoti. Mā bhāyī mahārāja, na taṃ deva vañcemi, na taṃ deva pallambhemi, na taṃ deva paccattakhānaṃ demi. Abhikkhama mahārāja, abhikkhama mahārāja, ete maṇḍalamāle dīpā jāyantīti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto yāvatikā nāgassa bhūmi nāgena gantvā nāgā pacchorohitvā pacchorohitvā pattiko-va yena maṇḍalamālassa dvāraṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā jīvakaṃ komārabaccaṃ etadavoca: Kahaṃ pana svamma jīvaka bhagavāti. Eso mahārāja bhagavā, eso mahārāja bhagavā, majjhimaṃ stambhaṃ nissāya purattā vimukho nisinno purakkhato bhikkhusaṅghassāti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tuṇhībhūtaṃ bhikkhusaṅghaṃ anuviloketvā rahadamiva vippasannaṃ udānaṃ udānesi: Iminā pana upasamena udāyibaddho kumāro samannāgato hotu, yenetarahi upasamena bhikkhusaṅgho samannāgatoti. Āgamā kho tvaṃ mahārāja yathāpemanti piyo me bhante udāyibaddho kumāro, iminā me bhante upasamena udāyibaddho kumāro samannāgato hotu, yenetarahi upasamena bhikkhusaṅgho samannāgatoti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ abhivādetvā bhikkhusaṅghassa añjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ etadavoca: Puccheyyāmahaṃ bhante bhagavantaṃ kiñcideva desaṃ. Sace me bhagavā okāsaṃ karoti, pañhaṃ veyyākaraṇāti. Puccha mahārāja yadākaṅkhasīti. Yathā nu kho imāni bhante puthu sipphāyatanāni seyyathīdaṃ: hatthārohā assārohā rathikā dhanuggahā celakā cālakā piṇḍadāyakā uggahā rājaputtā pakkandino mahānāgā sūrā chammayodhino dāsakaputtā āḷārikā kappakā nagāpakā sodāmālākārā rajakā pesakārā naḷakārā kumbhakārā gaṇakā muddikā yāni vā panaññānipi evaṃgatikāni puthu sipphāyatanāni, te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sippaphalaṃ upajīvanti. Te tena attānaṃ sukhenti pīṇenti, mātāpitaro sukhenti pīṇenti, puttadāraṃ sukhenti pīṇenti, mittāmajjhe sukhenti pīṇenti, samaṇesu brāhmaṇesu uddhaggikaṃ dakkhiṇaṃ patiṭṭhāpenti. Sovaggikaṃ sukhapākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Sakkā nu kho bhante evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Abhijānāsi no tvaṃ mahārāja imaṃ pañhaṃ aññe samaṇabrāhmaṇe pucchitāti. Abhijānāmahaṃ bhante imaṃ paññaṃ aññe samaṇabrāhmaṇe pucchetāti. Yathāgataṃ pana te mahārāja byākariṃsu sace agaro bhāsassoti. Na kho me bhante garo yattassa bhagavā uvā nisinno bhagavantarūpo vāti. Tena hi mahārāja bhāsassoti. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ yena pūraṇo Kassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā pūraṇena Kassapena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno khohaṃ bhante pūraṇaṃ Kassapaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho Kassapa pupusippāyatanāni seyyathīdaṃ. Hatthārohapeyyānaṃ yāni vā panaññānipi evaṃgatikāni putusippāyatanāni, te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sippaphalaṃ upajīvanti. Te tenattānaṃ sukhenanti pīṇenti. Mātāpitaro sukhenti pīṇenti. Puttadāraṃ sukhenti pīṇenti. Mittāmajjheva sukhenti pīṇenti. Samaṇesu brāhmaṇesu uddhaṅgikaṃ dakkhiṇaṃ patiṭṭhāpenti. Sovaggikaṃ sukhapākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Sakkā nu kho bho Kassapa evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante pūraṇo Kassapo maṃ etadavoca. Karoto kho mahārāja kārayto cintato cedāpayato paccato pācayato socayato socāpayato kilamayato kilamāpayato pandayato pandāpayato pāṇamatipātayato adinnaṃ ādiyato sandhiṃ chindato nillopaṃ harato ekāgārikaṃ karoto paripante tiṭṭhato paradāraṃ gacchanto musābhanato karoto na kariyati pāpaṃ kurapariyantena cepi. Cakkena yo imissā paṭhaviyā pāṇe ekamaṃsakalaṃ ekamaṃsapuñjaṃ karitvā natthi tato nidānaṃ pāpaṃ natthi pāpassāgamo. Dakkhiṇañcepi gaṅgāya tīraṃ gaccheyya hananto ghātento chindanto cedāpento pacanto pācento natthi tato nidānaṃ pāpaṃ natthi pāpassāgamo. Uttarañcepi gaṅgāya tīraṃ gaccheyya dadanto dāpento yajanto yajāpento natthi tato nidānaṃ puññaṃ natthi puññassāgamo. Dānena damena saṃyamena saccavajjena natthi puññaṃ natthi puññassa āgamoti. Itthaṃ kho me bhante pūraṇo Kassapo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno akiriyaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujaṃ byākareyya, labhujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante pūraṇo Kassapo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno akiriyaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante pūraṇassa Kassapassa bhāsitvā neva abhinandiṃ nappaṭikkhosiṃ, anabhinanditvā paṭikkhositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāretvā tameva vācaṃ anuggahanto anekujjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmiṃ. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ yena Makkhali gosālo tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā Makkhaliṃ gosālena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante makkhaḷiṅgo sālaṃ etadavoca: Yatha nu kho imāni bho gosāla pothosipphāyatanāni seyyathīdaṃ hatthorohāpeyyālaṃ. Sakkā nu kho bho gosāla evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante makkhalī gosālo maṃ etadavoca: Natthi mahārāja hetu natthi paccayo sattānaṃ saṅkilesāya, ahetu appaccayā sattā saṅkilissanti. Natthi hetu natthi paccayo sattānaṃ visuddhiyā, ahetu appaccayā sattā visujjhanti. Natthi yatthakāre natthi parakāre natthi purisakāre natthi balaṃ natthi viriyaṃ natthi purisakāmo natthi purisaparakkamo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe jīvā avasā abalā aviriyā niyatasaṅgatī bhavaparinatā cassevābhijātisu sukhadukkhaṃ paṭisaṃvedenti. Chuddasakopanimaṇi yonippamokkhasatasahassāni saṭṭhi ca satāni ca satāni pañca ca kammuno satāni pañca ca kammāni tīṇi ca kammāni kamme ca aḍḍhakamme ca dvaṭṭhi paṭipadā dvaṭṭhantarakappo chaḷabhijātiko aṭṭhapurisabhūmiyo ekūnapañcāsa ājīvakasate ekūnapaññāsa paribbājakasate ekūnapañcāsa nāgāvāsasate vīse indriyasate tiṃsa nirayasate chattiṃsa rajodhātuyo satta saññigabbhā satta asaññigabbhā satta niggaṇṭhigabbhā satta devā satta mānusā satta pesāvā pesācā satta sarā satta pavuṭā satta pavuṭasatāni satta papātā satta papātasatāni satta supinā satta supinasatāni cūlāsīti mahākappuno satasahassāni yāni bāle ca paṇḍite ca sandhāvitvā saṃsaritvā dukkhassantaṃ karissanti. Tattha natthi imināhaṃ sīlena vā vātena vā tapena vā brahmacariyena vā aparipakkaṃ vā kammaṃ paripācessāmīti. Paripakkaṃ vā kammaṃ phussa phussa byantīkarissāmīti. Evaṃ natthi donamite sukhadukkhe pariyantagate saṃsāre natthi hāyanavaḍḍhane natthi ukkhaṃsāvakaṃse seyyathāpi nāma suttagule citte nibbetiyamānameva phaleti. Evameva bāle ca paṇḍite ca sandhāvitvā saṃsaritvā dukkhassantaṃ karissatīti. Itthaṃ kho me bhante makkhali gosālo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno saṃsārasuddhiṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labujaṃ byākareyya, labujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante makkhali gosālo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno saṃsārasuddhi byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi. Kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante makkhалissa gosālassa bhāsitaṃneva abhinandiṃ nappaṭighosiṃ anabhinanditvā appaṭighositvā anattamano anattamanavācaṃ anicchāritvā tameva vācaṃ anugaṇhanto Anikuñjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmiṃ. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ yena jito kesakambalo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā jitena kesakambalena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante ajitaṃ kesakambalaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho ajita puthu sipphāyatanāni seyyathidaṃ hatthārohapeyyālaṃ. Sakkhā nu kho bho ajita evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante ajito kesakambalo maṃ etadavoca. Natthi mahārāja dinnaṃ natthi iṭṭhaṃ natthi hutaṃ natthi sugatadukkhaṭānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko. Natthi ayaṃ loko natthi paro loko natthi mātā natthi pitā natthi sattā opapātikā. Natthi loke samaṇabrāhmaṇā samaggatā sammāpaṭipannā ye imañca lokaṃ parañca lokaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedenti. Cātummahābhūtiko ayaṃ puriso yadākālaṃ karoti paṭhavī paṭhavī kāyaṃ anupeti anupagacchati. Āpo āpo kāyaṃ anupeti anupagacchati. Tejo tejo kāyaṃ anupeti anupagacchati. Vāyo vāyo kāyaṃ anupeti anupagacchati. Ākāsaṃ indriyāni saṅkamanti. Āssanti pañcamā purisā mataṃ ādāya gacchanti. Yāva āḷhanapadāni paññāyanti. Kāpotakāni aṭṭhīni bhavanti. Bhasmantā āhutiyo dattupaññattaṃ yadidaṃ dānaṃ tesantucchaṃ musāvilāpo. Ye keci atthikavādaṃ vadanti bālo ca paṇḍite ca kāyassa bhedā ucchijjanti vinassanti na honti jarāmaraṇāti. Itthaṃ kho me bhante ajito kesakambalo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno ucchedaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujaṃ byākareyya, labhujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho bhante ajito kesakambalo sandiṭṭhiko sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno ucchedaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante ajitassa kesakambalassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ nappaṭikkhosiṃ, anabhinanditvā appaṭikkhositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāritvā tameva vācaṃ anuggaṇhanto anikujjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmiṃ. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena pakhudo kacchāyano tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā pakhudena kacchāyanena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante pakhudaṃ kacchāyanaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho acchāna puthu sipphāyatanāni seyyathidaṃ hatthārohāpeyyālaṃ. Sakkhā nu kho bho kacchāyane evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante pakhudo kacchāyano maṃ etadavoca: Satthi me mahārāja kāyā akaṭā akaṭavidhā animmitā animmātā vañjā kūṭaṭṭhā esikaṭṭhā iṭṭhitā te na iñjanti na vipariṇamanti na aññamaññaṃ byābādhenti. Nālaṃ aññamaññassa sukhāya vā dukkhāya vā sukhadukkhāya. Katame satta? Paṭhavī kāyo, āpo kāyo, tejo kāyo, vāyo kāyo, sukhe dukkhe jīvesa me. Ime satta kāyā akhaṭā akhaṭavidhā animmitā animmātā vaññā koṭṭhaṭṭhā esikaṭṭhā iṭṭhitā, te na hīyanti na vipariṇamanti na aññamaññaṃ byābādhenti. Nālaṃ aññamaññassa sukhāya vā dukkhāya vā sukhadukkhāya vā. Tattha natthi hantā vā ghātetā vā, ghātetā vā sotā vā sovetā vā viññātā vā viññāpetā vā. Yopi tiṇhena sattena sīghaṃ cindati, na koci kacci jīvitā voropeti. Sattannaṃ eva kāyānamantarena satthaṃ vivaramanupathati'ti. Itthaṃ kho me bhante pakudho kaccāyano sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphaṇaṃ puṭṭho samāno aññena aññaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labujaṃ byākareyya, labujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante pakudho kaccāyano sandiṭṭhiko sāmaññaphaṇaṃ puṭṭho samāno aññena aññaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante pakudhassa kaccāyanassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ nappaṭighosiṃ, anabhinanditvā appaṭighositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāretvā tameva vācaṃ anuggahanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmi. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena nigantho nātaputto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā nigantena nātaputtena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kataṃ sārāṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante nigantaṃ nātaputtaṃ etadavoca: Yathā nu kho imāni bho aggivessana puthusipāyatanāni seyyathīdaṃ cattāro peyyālaṃ. Sakkā nu kho bho aggivessana evamevaṃ diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante nigantho nātaputto maṃ etadavoca: Idamahārāja nigantho cātuyāmasaṃvarasaṃvuto hoti. Katañca mahārāja nigantho cātuyāmasaṃvarasaṃvuto hoti? Idamahārāja nigantho sabbavārito ca hoti, sabbavāriyuto ca, sabbavāridhuto ca, sabbavāripuṭo ca. Evaṃ kho mahārāja nigantho cātuyāmasaṃvarasaṃvuto hoti. Yato kho mahārāja nigantho evaṃ cātuyāmasaṃvarasaṃvuto hoti, ayaṃ vuccati mahārāja nigantho gatatto ca yatattho ca ṭhitatto cāti. Itthaṃ kho me bhante nigantho nātaputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno cātuyāmasaṃvaraṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labujaṃ byākareyya, labujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho bhante nigantho nātaputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno cātuyāmasaṃvaraṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante nigantassa nātaputtassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ Nappaṭighosiṃ anabhinanditvā paṭighositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāritvā tameva vācaṃ anuggahanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmiṃ. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ yena sañjayo bellantī putto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā sañjayena bellaṭṭhiputtena saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kataṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante sañjayaṃ bellaṭṭhiputtaṃ etadavoca. Yathā nu kho imāni bho sañjaya putūsibhāyatanāni seyyathīdaṃ atthārohā keyyālaṃ. Sakkā nu kho bho sañjaya evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante sañjayo bellaṭṭhiputto maṃ etadavoca. Atthi paro lokoti, iti ce maṃ pucchasi. Atthi paro lokoti, iti ce me assa. Atthi paro lokoti, iti te naṃ vyākareyya. Evantipi me no, tathaatipi me no, aññathaatipi me no, notipi me no, notipi me no, natthi paro lokoti. Atthi ca natthi ca paraparo loko peyyālaṃ. Nevatthi na natthi paro loko peyyālaṃ. Atthi sattā opapātikā peyyālaṃ. Natthi sattā opapātikā peyyālaṃ. Atthi ca natthi ca sattā opapātikā peyyālaṃ. Nevatthi na natthi sattā opapātikā peyyālaṃ. Atthi sukhatadukkhatānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko peyyālaṃ. Natthi sukhatadukkhatānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko peyyālaṃ. Atthi ca natthi ca sukhatadukkhatānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko peyyālaṃ. Nevatthi na natthi sukhatadukkhatānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko peyyālaṃ. Hoti tathāgato paraṃ maraṇā peyyālaṃ. Na hoti tathāgato paraṃ maraṇā peyyālaṃ. Hoti ca na hoti ca tathāgato paraṃ maraṇā peyyālaṃ. Neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti. Iti ce maṃ pucchasi, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti. Iti ce me assa, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti. Iti te naṃ byākareyya. Evantipi me no, tathaatipi me no, aññathaatipi me no, notipi me no, notipi me noti. Itthaṃ kho pana bhante sañjayo bellaṭṭhiputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujaṃ byākareyya, labhujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho bhante sañjayo bellaṭṭhiputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi. Ayañca imesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ sabbabālo sabbamūḷho kataṃ hi nāma sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākarissatīti. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi. Kataṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante sañjayassa bellaṭṭhiputtassa bhāsitaṃ neva abhinandi nappaṭighosiṃ anabhinanditvā appaṭighositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāditvā evameva vācaṃ anuggahanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanā pakkāmiṃ. Sohaṃ bhagavantampi pucchāmi. Yathā nu kho imāni bhante putūsibhāyatanāni seyyathīdaṃ atthārohā peyyālaṃ. Sakkā nu kho me bhante evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Sakkā mahārājā, tena hi mahārāja taññeva etha paṭipucchissāmi. Yathā te kameyya, tathā naṃ byākareyyāsi. Taṃ kiṃ maññasi mahārāja? Idha te assa puriso dāso kammakāro pubbuṭṭhāhi pacchānikā te kiṃkāra paṭissāvi. Manāpacārī piyavādī mukullo kako tassa evamassa accariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, puññānaṃ gati puññānaṃ vipāko. Ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto manusso, ahampi manusso. Ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto pañcahi kāmaguṇehi samappito samaṅgībhūto paricāreti. Devo maññe, ahaṃ panamhissa doso kammakāro pubbaṭṭhāhi pacchānikā te kiṃkāra paṭissāvi. Manāpacārī piyavādī mukullo kako so va tassāhaṃ puññāni kareyya, yannūnāhaṃ kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmānagārayaṃ pabbājeyyanti. So aparena samayena kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmānagārayaṃ pabbājeyyaṃ. So evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvuto vihareyya, vācāya saṃvuto vihareyya, manasā saṃvuto vihareyya, gāhasacchādanaparamatāya santuṭṭho abhirato paviveke. Tañce te purisā evamārocesuṃ, evamāroceyyuṃ: Yagge deva jāneyyāsi, yo te puriso dāso kammakāro pubbuṭṭhāhi pacchānikā te kiṃkāra paṭissāvi. Manāpacārī piyavādī mukullo kako so deva kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmānagārayaṃ pabbajito. So evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvuto viharati, vācāya saṃvuto viharati, manasā saṃvuto viharati, gāhasacchādanaparamatāya santuṭṭho abhirato paviveketi. Api no tvaṃ evaṃ vadeyyāsi: Etu me bho so puriso punadeva hotu dāso kammakāro pubbuṭṭhāhi pacchānikā te kiṃkāra paṭissāvi. Manāpacārī piyavādī mukullo kakoti. No hetaṃ bhante, atha kho naṃ mayameva abhivādeyyāmapi paccuṭṭheyyāmapi āsanenapi nimanteyyāma abhinimanteyyāmapi naṃ cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārehi dhammekamhissa rakkhāvaraṇaguttiṃ saṃvideyyāmāti. Taṃ kiṃ maññasi mahārāja? Yadivaṃ sante hoti vā sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ no vāti. Addhā kho bhante evaṃ sante hoti sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalanti. Idaṃ kho te mahārāja mayā paṭhamaṃ diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññattanti. Sakkā pana bhante aññamaññaṃ evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetunti. Sakkā mahārāja tena hi mahārāja taññeva ettha paṭipucchissāmi. Yathā te kameyya tathā naṃ byākareyyāsi. Taṃ kiṃ maññasi mahārāja? Idha te assa puriso kassako gahapatiko kārakārako rāsivaḍḍhako tassa evamassa vacanīyaṃ: Vata bho abbhutaṃ vata bho puññānaṃ gati puññānaṃ vipāko. Ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto Manusso ahampi manusso, ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto pañcahi kāmaguṇehi samappito samaṅgībhūto paricāreti devo mañce. Ahaṃ panamhissa Kassapo gahapati pokkhārakārako rāsivaḍḍhako, so va tassāhaṃ puññāni kareyya, yannūnāhaṃ kesamassuṃ vohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So aparena samayena apphaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya apphaṃ vā ñātiparivaṭṭhaṃ pahāya mahantaṃ ñātiparivaṭṭhaṃ pahāya kesamassuṃ vohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyaṃ, so evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvuto vihareyya, vācāya saṃvuto vihareyya, manasā saṃvuto vihareyya, gahasacchādanapparamatāya santuṭṭho abhirato bhaviveke. Taṃ ce te purisā evamāroceyyuṃ, yagge deva jāneyyāsi, yo te puriso Kassapo gahapatiko pokkhārakārako rāsivaḍḍhako, so deva kesamassuṃ vohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajito, so evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvuto viharati, vācāya saṃvuto viharati, manasā saṃvuto viharati, gahasacchādanapparamatāya santuṭṭho abhirato bhaviveketi. Api nu taṃ evaṃ vadeyyāsi, etu me bho so puriso punadeva hotu Kassapo gahapatiko pokkhārakārako rāsivaḍḍhakoti. No hetaṃ bhante, atha kho naṃ mayameva abhivādeyyāmapi paccuṭṭheyyāmāti. Āsanenapi nimanteyyāma, abhinimanteyyāmapi naṃ cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārehi dhammikampissa rakkhāvaraṇagutthiṃ saṃvidaheyyāmāti. Taṃ kiṃ maññesi mahārājā, yadievaṃ sante hoti vā sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ no vāti. Addhā kho bhante evaṃ sante hoti sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalanti. Idaṃ kho te mahārāja mayā dutiyaṃ diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññattanti. Sakkā pana bhante aññampi diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetuṃ. Imehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantатarañca paṇītatarañcāti. Sakkā mahārāja, tena hi mahārāja suṇohi, sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho mahārājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Idha mahārāja tathāgato loko uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ savyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti gahapati vā gahapatiputto vā aññatarasmiṃ vā kule paccājāto, so taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saddhaṃ paṭilabhati. So tena saddhāpaṭilābhena samannāgato iti paṭisañcikkhati. Sambādho garāvāso rajāpatho abbhokāso pabbajjā. Nayidaṃ sūkaraṃ agāraṃ ajjhāvasatā ekantaparipuṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅkhalikkhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ yannūnāhaṃ Kesamassūṃ vohāretvā kasāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbājeyyanti. So aparena samayena appaṃ vā bhogakkhaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya appaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya kesamassūṃ vohāretvā kasāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. So evaṃ pabbajito samāno pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayasassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesu kāyakamma-vacīkammena samannāgato kusalena parisuddhājīvo sīlasampanno indriyesu guttadvāro bhojane mattaññū satisampajaññena samannāgato santuṭṭho. Kataṃ ca mahārāja bhikkhu sīlasampanno hoti? Idha mahārāja bhikkhu pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātāpaṭivirato hoti. Nihitadaṇḍo nihitasatto lajjī dayāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampi viharati. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Adinnādānaṃ pahāya adinnādānāpaṭivirato hoti. Dinnādāyī dinnapāṭikaṅkhī atheṇena sucibhūtena attanā viharati. Idampissa homi sīlasmiṃ. Abrahmacariyaṃ pahāya brahmacārī hoti. Ārācārī virato methunā gāmadhammā. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Musāvādaṃ pahāya musāvādāpaṭivirato hoti. Saccavādī saccasandho theṭo paccayiko avisaṃvādako lokassa. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Pisunaṃ vācāya pahāya pisunāya vācāya paṭivirato hoti. Ito sutvāna amutrā akkhātā imesaṃ bhedāya, amutra vā sutvāna imesaṃ akkhātā amūsaṃ bhedāya iti bhinnānaṃ vā sandhātā sahitānaṃ vā anupadātā samaggārāmo samaggarato samagganandiṃ samaggakaraṇiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Pharusaṃ vācaṃ pahāya pharusāya vācāya paṭivirato hoti. Yā sā vācā nelā kaṇṇasukhā khemanīyā hadayaṅgamā phorī bahujanakantā bahujanamānapā tathārūpiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Samphappalāpaṃ pahāya samphappalāpāpaṭivirato hoti. Kālavādī bhūtavādī attavādī dhammavādī vinayavādī nidānavatiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Kālena sāpadesaṃ pariyantavatiṃ atthasañhitaṃ. Idampissa hoti sīlasmiṃ. Bījagāma bhūtagāma samārambhāpaṭivirato hoti. Ekabhattiko hoti rattupparato paṭivirato vikālabhojanā nāṭyagītavāditā visūkadassanāpaṭivirato hoti. Mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānāpaṭivirato hoti. Uccāsayanamahāsayanāpaṭivirato hoti. Jātarūparajatapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Āmakadhaññapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Āmakamaṃsapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Ittikumārikapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Dāsīdāsapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Ajeḷakapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Kukkuṭasūkarapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Hatthigavasavaḷavāpaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Cettavatthupaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Dūteyyapaheṇagamanānuyogāpaṭivirato hoti. Kayavikkayāpaṭivirato hoti. Thulakūṭa kaṃsakūṭa mānakūṭā paṭivirato hoti. Ukkoṭana vañcana nikatisāci yogā paṭivirato hoti. Chedana vada bandhana viparāmosa ālopa sahasākārā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ cuddasasīlaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ bījagāma bhūtagāma samārambhaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ mūlabījaṃ khandabījaṃ phalubījaṃ aggabījaṃ bījabījameva pañcamaṃ iti vā iti evarūpā bījagāma bhūtagāma samārambhā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ sannidhikāra paribhogaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ annasannidhiṃ pānasannidhiṃ vatthasannidhiṃ yānasannidhiṃ sayanasannidhiṃ gandhasannidhiṃ āmisasannidhiṃ iti vā iti evarūpā sannidhikāra paribhogā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ visūkadassanaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ naccaṃgītaṃ vāditaṃ tekkhaṃ akkhānaṃ pāṇissaraṃ vetālaṃ kumbhatūṇaṃ sobhanakaṃ caṇḍālaṃ vaṃsandopanakaṃ hatthiyugaṃ assayugaṃ mahisayuddhaṃ hatthiyuddhaṃ assayuddhaṃ mahisayuddhaṃ usabhayuddhaṃ ajayuddhaṃ meṇḍayuddhaṃ kukkuṭayuddhaṃ vaṭṭakayuddhaṃ daṇḍayuddhaṃ muṭṭhiyuddhaṃ nimbuddhaṃ uyyodikaṃ balaggaṃ senābyūhaṃ anīkadassanaṃ iti vā iti evarūpā visūkadassanā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ jūtapamādaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ aṭṭhapadaṃ dasapadaṃ ākāsaṃ parihārapathaṃ santikaṃ kalikaṃ ghaṭikaṃ salākahatthaṃ akkhaṃ paṅgacīraṃ huvaṅkakaṃ mokkacikaṃ ciṅgulakaṃ pattālakaṃ ratakaṃ dhanukaṃ akkharikaṃ maṇesikhaṃ yathāvajjaṃ iti vā iti evarūpā jūtapamādaṭṭhānānuyogā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ uccāsayanamahāsayanaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ āsandiṃ pallaṅkaṃ gonakaṃ cittakaṃ paṭikaṃ paṭalikaṃ tulikaṃ vikatikaṃ uddalomiṃ ekantalomiṃ kaṭṭhissaṃ koseyyaṃ kuttakaṃ hatthattaraṃ assattaraṃ rathattaraṃ ajinappaveniṃ kādalimigapavarapacchattaraṇaṃ sauttaracchandaṃ ubhatolohitakūpadānaṃ iti vā iti evarūpā uccāsayanamahāsayanā paṭivirato hoti. Idampi sso hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ ucchādanaṃ parimaddanaṃ nahāpanaṃ sambāhanaṃ ādāsaṃ añjanaṃ mālāvilepanaṃ mukhacuṇṇakaṃ mukhalepanaṃ hathabandhaṃ sikhābandhaṃ daṇḍakaṃ nālikaṃ khaggaṃ chattaṃ citrūpāhanaṃ uṇhīsaṃ maṇiṃ vāḷavijaniṃ odātāni vatthāni dīghadasāni Iti vā ityeva rūpāmaṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ tiracchānagataṃ anuyuttā viharanti. Seyyathidaṃ: rājagataṃ coragataṃ mahāmattagataṃ senāsanagataṃ senāgataṃ bhayagataṃ yuddhagataṃ annagataṃ pānagataṃ vatthagataṃ sayanagataṃ mālāgataṃ gandhagataṃ ñātigataṃ yānagataṃ gāmagataṃ nigamagataṃ nagaragataṃ janapadagataṃ itthigataṃ purisagataṃ kumāragataṃ kumārīgataṃ sūragataṃ vicchikagataṃ kumbhaṇḍānagataṃ pubbapetagataṃ nānattagataṃ lokakkāyikaṃ samuddakkāyikaṃ iti bhavābhavakañca. Iti vā ityeva rūpāya tiracchānagatāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ viggāhikagataṃ anuyuttā viharanti. Seyyathidaṃ: na tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāsi, ahaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāmi, kiṃ tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānissasi? Micchāpaṭipanno tvamasi, ahamasmi sammāpaṭipanno. Sahitaṃ me asahitaṃ te, pure vacanīyaṃ pacchā avaca, pacchā vacanīyaṃ pure avaca, āciṇṇante viparāvattaṃ, āropito te vādo, niggahīto tvamasi. Cara vādappamokkhāya nibbheṭehi vā sace pahosīti. Iti vā ityeva rūpāya viggāhikagatāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ dūteyyapahinagamanānuyogamanuyuttā viharanti. Seyyathidaṃ: raññaṃ mahāmattānaṃ khattiyānaṃ brāhmaṇānaṃ gahapatikānaṃ kumārānaṃ idha gaccha, amutra gaccha, idaṃ hara, amutra idaṃ āharāti. Iti vā ityeva rūpā dūteyyapahinagamanānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te kuhakā ca honti, lapakā ca naimittikā ca nippesikā ca, lābhena ca lābhaṃ nijjīgiṃsetāro. Iti vā ityeva rūpā kuhanalapanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Majjhimasīlaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathidaṃ: aṅgaṃ nimittaṃ uppātaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ mūsikacchiṇṇaṃ aggihomaṃ dabbhihomaṃ tusahomaṃ taṇḍulahomaṃ sappihomaṃ telahomaṃ mukhahomaṃ lohitahomaṃ aggavijjā vatthuvijjā kaṭṭhavijjā sivavijjā bhūtavijjā bhūrivijjā ahivijjā visavijjā vicchikavijjā mūsikavijjā sakunavijjā vāyasavijjā pakkhajjhānaṃ saraparittānaṃ migapakkhaṃ. Iti vā ityeva rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappeti. Seyyathidaṃ: Maṇilakkhaṇaṃ, vattalakkhaṇaṃ, daṇḍalakkhaṇaṃ, asilakkhaṇaṃ, usulakkhaṇaṃ, dhanulakkhaṇaṃ, āyudhalakkhaṇaṃ, itthīlakkhaṇaṃ, purisalakkhaṇaṃ, kumāralakkhaṇaṃ, kumārīlakkhaṇaṃ, dāsalakkhaṇaṃ, dāsīlakkhaṇaṃ, hatthilakkhaṇaṃ, assalakkhaṇaṃ, mahisalakkhaṇaṃ, subhalakkhaṇaṃ, golakkhaṇaṃ, gajalakkhaṇaṃ, meṇḍalakkhaṇaṃ, kukkuṭalakkhaṇaṃ, vaṭṭakalakkhaṇaṃ, godhālakkhaṇaṃ, kaṇḍīkālakkhaṇaṃ, kacchapalakkhaṇaṃ, migalakkhaṇaṃ. Iti vā itievarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Raññaṃ niyyānaṃ bhavissati, raññaṃ aniyyānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ upayānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ upayānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati. Iti imassa jayo bhavissati, imassa parājayo bhavissati. Iti vā itievarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Candaggāho bhavissati, suriyaggāho bhavissati, nakkhattaggāho bhavissati, candimasuriyānaṃ paṭagamanaṃ bhavissati, candimasuriyānaṃ uppaṭagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ paṭagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ uppaṭagamanaṃ bhavissati, ukkhāpāto bhavissati, digāḍāho bhavissati, disāḍāho bhavissati, bhūmichchālo bhavissati, devadundubhi bhavissati, candimāsūriyanakkhattānaṃ uggamanaṃ ogamanaṃ saṅkilisaṃ odānaṃ bhavissati. Evaṃ vipāko candaggāho bhavissati, evaṃ vipāko suriyaggāho bhavissati, evaṃ vipāko nakkhattaggāho bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsūriyānaṃ paṭagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsūriyānaṃ uppaṭagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ paṭagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ uppaṭagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipāko ukkhāpāto bhavissati, evaṃ vipāko disāḍāho bhavissati, evaṃ vipāko bhūmichālo bhavissati, evaṃ vipāko devadundubhi bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsūriyanakkhattānaṃ uggamanaṃ ogamanaṃ saṅkilisaṃ odānaṃ bhavissati. Iti vā itievarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Subbuṭṭhikā bhavissati, dubbuṭṭhikā bhavissati, subikkhaṃ bhavissati, dubbhikkhaṃ bhavissati, khemaṃ bhavissati, bhayaṃ bhavissati, rogā bhavissati, ārogyaṃ bhavissati, muddāgaraṇasaṅkhānaṃ khāveyyaṃ lokāyataṃ. Iti vā itievarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Āvāhanaṃ vivāhanaṃ saṃvadanaṃ vivaḍḍhanaṃ saṅkīraṇaṃ vikīraṇaṃ subhagakaraṇaṃ dubbhagakaraṇaṃ viruddhagabbhakaraṇaṃ jivhāniṭṭhambanaṃ hanusaṃhananaṃ hatthābhijappanaṃ hanujjappanaṃ kaṇṇajappanaṃ ādāsapaññaṃ kumāripaññaṃ devapaññaṃ ādiccupaṭṭhānaṃ mahatupaṭṭhānaṃ abbhujjhālanaṃ sirivahanaṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭiviratoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ: Santikammaṃ paṇidhikammaṃ bhūtakammaṃ bhūrikammaṃ vassakammaṃ vossakammaṃ vatthukammaṃ vattuparikiraṇaṃ ācamanaṃ nahāpanaṃ juhanaṃ vamanaṃ virecanaṃ uddhavirecanaṃ adhovirecanaṃ sīsavirecanaṃ kaṇṇatelaṃ nettatapanaṃ natthukammaṃ añjanaṃ pacchañjanaṃ sālākiyaṃ sallakattiyaṃ dārakattikicchā mūlabhesajjāni anupadānaṃ osadhīnaṃ pāṭimokkho. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Sakko so mahārāja bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassati. Yadidaṃ sīlasaṃvarato, seyyathāpi mahārāja khattiyo muddhāvasitto nihatapacchāmitto na kutoci bhayaṃ samanupassati. Yadidaṃ pacchattikato. Evameva kho mahārāja bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassati. Yadidaṃ sīlasaṃvarato, so iminā ariyena sīlakhandhena samannāgato ajjhattaṃ anavajjasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho mahārāja bhikkhu sīlasampanno hoti. Kathañca mahārāja bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti? Idha mahārāja bhikkhu cakkhunā rūpaṃ disvā na nimittagāhi hoti, nānubyañjanagāhi, yathādhikaraṇametaṃ cakkhundriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anavassaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati rakkhati cakkhundriyaṃ, cakkhundriye saṃvaraṃ āpajjati. Sotena saddaṃ sutvā peyyālaṃ, ghānena gandhaṃ gāhitvā peyyālaṃ, jivhāya rasaṃ sāyitvā peyyālaṃ, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā peyyālaṃ, manasā dhammaṃ viññāya na nimittagāhi hoti, nānubyañjanagāhi, yathādhikaraṇametaṃ manindriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anavassaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati rakkhati manindriyaṃ, manindriye saṃvaraṃ āpajjati. So iminā ariyena indriyasaṃvarena samannāgato ajjhattaṃ abyāsekasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho mahārāja bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti. Kathañca mahārāja bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti? Idha bhikkhave bhikkhu abhikkhante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, samiñjite pasārite sampajānakārī hoti, saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti, asite pīte kāyite sāyite sampajānakārī hoti, ucchārapasāvakamme sampajānakārī hoti, Gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Evaṃ kho mahārāja bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti. Kathañca mahārāja bhikkhu santuṭṭho hoti? Idha mahārāja bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihārena cīvarena pucchapariharena piṇḍapātena. So yena yeneva pakkamati samādāya pakkamati. Seyyathāpi mahārāja pakkhi sakuṇo yena yeneva ḍeti sapattabhāro vaḍheti. Evameva kho mahārāja bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihārena cīvarena pucchapariharena piṇḍapātena. So yena yeneva pakkamati samādāyeva pakkamati. Evaṃ kho mahārāja bhikkhu santuṭṭho hoti. So iminā ca ariyena sīlakkhandhena samannāgato, iminā ca ariyena indriyasaṃvarena samannāgato, iminā ca ariyena satisampajaññena samannāgato, imāya ca ariyāya santuṭṭhiyā samannāgato vivitthaṃ senāsanaṃ bhajati. Aññaṃ rukkhamūlaṃ pabbataṃ kandharaṃ giriguhaṃ susānaṃ vanapatthaṃ abbhokāsaṃ palālapuñjaṃ. So pacchābattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukham satiṃ upaṭṭhapetvā. So abhijjhaṃ loke pahāya vigatābhijjhena cetasā viharati abhiññāya cittaṃ parisodheti. Byāpādapadosaṃ pahāya abyāpannacitto viharati sabbapāṇabhūtahitānukampī. Byāpādapādosā cittaṃ parisodheti. Tīnamiddhaṃ pahāya vigatatīnamiddho viharati ālokasaññī sato sampajāno tīnamiddhā cittaṃ parisodheti. Uddhaccakukkuccaṃ pahāya anuddhato viharati ajjhattaṃ vūpasantacitto uddhaccakukkuccā cittaṃ parisodheti. Vicikicchaṃ pahāya tiṇṇavicikiccho viharati akataṅkatekusalesu dhammesu vicikicchāya cittaṃ parisodheti. Seyyathāpi mahārāja puriso iṇaṃ ādāya kammante payojeyya, tassa te kammantā samijjeyyuṃ. So yāni ca purāṇāni iṇamūlāni tāni ca byantīkareyya, siyā cassa uttariṃ avasiṭṭhaṃ dārabharaṇāya. Tassa evamassa: Ahaṃ kho pubbe iṇaṃ ādāya kammante payojesiṃ, tassa me te kammantā samijjhinsu. Sohaṃ yāni ca purāṇāni iṇamūlāni tāni ca byantīkāsiṃ, atthi ca me uttariṃ avasiṭṭhaṃ dārabharaṇāyāti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mahārāja puriso ābādhiko vassa dukkhito bāḷhagilāno, vatthañcassa nacchādeyya, na cassa kāyo balamattā. So aparena samayena tamhā ābādhā mucceyya, vatthañcassa chādeyya, siyā cassa kāye balamattā. Tassa evamassa: Ahaṃ kho pubbe ābādhiko ahosim, dukkhito bāḷhagilāno, vatthañca me nacchādesi, na cassa me āsi kāye balamattā. Sompi etarahi tamhā ābādhā mutto, vatthañca me chādeti, atthi ca me kāye balamattāti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mahārāja puriso bandhanāgāre baddho vassa, so aparena samayena tamhā bandhanāgāramucceyya sotthinā abyayena, na cassa kiñci bhogānaṃ bhayo. Tassa evamassa: Ahaṃ kho pubbe bandhanāgāre baddho ahosim, somhi etarahi tamhā bandhanāgārā mutto sotthinā abyayena, natthi ca me kiñci bhogānaṃ bhayoti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mahārāja puriso dāso vassa anatthādīno parādīno, yena Kāmaṅgamo. So aparena samayena tamhā dāsavyā mucceyya atthādīno aparādhino bhujisso yena kāmaṅgamo. Tassa evamassa: Ahaṃ kho pubbe dāso ahosim anatthādīno parādhino yena kāmaṅgamo. Somhi etarahi tamhā dāsavyā mutto atthādīno aparādhino bhujisso yena kāmaṅgamoti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mahārāja puriso sadano sabhogo kanthāraddhānamaggaṃ paṭipajjeyya dubbhikkhaṃ sappaṭibhayaṃ. So aparena samayena taṃ kanthāraṃ nittareyya sotthino gāmantaṃ anupākuneyya khemaṃ appaṭibhayaṃ. Tassa evamassa: Ahaṃ kho pubbe sadano sabhogā katthāraddhānamaggaṃ paṭipajjim dubbhikkhaṃ sappaṭibhayaṃ. Somhi etarahi taṃ kanthāraṃ tiṇṇo sotthino gāmantaṃ anuppatto khemaṃ appaṭibhayanti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Evameva kho mahārāja bhikkhū yathāhinaṃ yathārogaṃ yathābandhanāgāraṃ yathādāsavyaṃ yathākanthāraddhānamaggaṃ evaṃ ime pañca nīvaraṇe appahīne attanī samanupassati. Seyyathāpi mahārāja āneyyaṃ yathārogyaṃ yathābandhanāmokkhaṃ yathābhujissaṃ yathākhemantabhūmiṃ. Evameva kho mahārāja bhikkhū ime pañca nīvaraṇe pahīne attanī samanupassati. Tasme pañca nīvaraṇe pahīne attanī samanupassato pāmojjaṃ jāyati, pamuditassa pīti jāyati, pītimanassa kāyo passambhati, passaddha kāyo sukhaṃ vedeti, sukhino cittaṃ samādhiyati. So vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ vivekajena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paripharati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa vivekajena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mahārāja dakkho nahāpako vā nahāpakantevāsī vā kaṃsatāle nahānīya chunnāni āharitvā udakena pariposakaṃ sanneyya sāyaṃ nahānīyapiṇḍi-snehanugatā snehaparetā santarabāhirappuṭā snehena na ca paggaranī. Evameva kho mahārāja bhikkhū imameva kāyaṃ vivicceva vivekajena pītisukhena abhisanneti parisanneti paripūreti paripharati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa vivekajena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimena sandiṭṭhikena sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītatarañca. Puna cāparaṃ mahārāja bhikkhū vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso eko dvibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ samādhijena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paripharati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa samādhijena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mahārāja udakarādo ubbiddhodako Tassa nevassa puratthimāya disāya udakassa āyamukhaṃ, na dakkhiṇāya disāya udakassa āyamukhaṃ, na pacchimāya disāya udakassa āyamukhaṃ, na uttarāya disāya udakassa āyamukhaṃ. Devo ca na kālena kālaṃ sammādhāraṃ anuppaveccheyya. Atha kho tamhā ca udakarahadāsī tā vāridhārā ubbhijjitvā tameva udakarahadaṃ sītena vārinā abhisandeyya, parisandeyya, paripūreyya, paripphareyya. Nāssa kiñci sabbhāvato udakarahadassa vārinā sītena appuṭaṃ assa. Evameva kho mahārāja bhikkhū imameva kāyaṃ samādhijena pītisukhena abhisandeti, parisandeti, paripūreti, paripparati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa samādhijena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimena sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītatarañca. Puna ca paraṃ mahārāja bhikkhū pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati, sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti, upekkhako satimā sukhavihārīti, tatiyajhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ nibbētikena sukhena abhisandeti, parisandeti, paripūreti, parippharati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa nibbītikena sukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mahārāja upāliniyaṃ vā padumaniyaṃ vā puṇḍarīkiniyaṃ vā appekacchāni uppālāni vā padumāni vā puṇḍarīkāni vā udake jātāni udake saṃvaḍḍhāni udakānugatāni antonimuggapposīni. Tāni yāvacchaggā yāvacchāmūlā sītena vārinā abhisannāni parisannāni paripūrāni paripphuṭāni. Nāssa kiñci sabbhāvataṃ uppālānaṃ vā padumānaṃ vā puṇḍarīkānaṃ vā sītena vārinā appuṭaṃ assa. Evameva kho mahārāja bhikkhū imameva kāyaṃ nibbītikena sukhena abhisandeti, parisandeti, paripūreti, parippharati. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa nibbītikena sukhena appuṭaṃ hoti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikena sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītatarañca. Puna ca paraṃ mahārāja bhikkhū sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catutthajhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodātena pharitvā nisinno hoti. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa parisuddhena cetasā pariyodātena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mahārāja puriso odātena vattthena sasīsaṃ pārupitvā nisinno assa, nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa odātena vattthena appuṭaṃ assa. Evameva kho mahārāja bhikkhū imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodātena pharitvā nisinno hoti. Nāssa kiñci sabbhāvato kāyassa parisuddhena cetasā pariyodātena appuṭaṃ hoti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītatarañca. Puna ca paraṃ mahārāja so bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite ānejjappatte ñāṇadassanāya cittaṃ abhinīharati abhiniṇṇāmeti. So evaṃ pajānāti: Ayaṃ kho me kāyo rūpī cātummahābhūtiko mātāpettikasambhavo odanakummhāsūpacayo aniccocchādanaparimādanavedanavidhaṃsanadhammo. Idañca pana me viññāṇaṃ ettha setaṃ ettha paṭibajjanti. Seyyathāpi mahārāja maṇi veḷuḷiyo subho jātimā aṭṭhaṃso suparikammakato accho vippasanno anāvilo sabbākārasampanno. Tatrassa suttaṃ āhutaṃ nīlaṃ vā pītaṃ vā lohitaṃ vā odātaṃ vā paṇḍusuttaṃ vā tamenaṃ cakkhumā puriso hatthe karitvā paccavekkheyya. Ayaṃ kho maṇi veḷuḷiyo subho jātimā aṭṭhaṃso suparikammakato accho vippasanno anāvilo sabbākārasampanno. Tatridaṃ suttaṃ āhutaṃ nīlaṃ vā pītaṃ vā lohitaṃ vā odātaṃ vā paṇḍusuttaṃ vāti. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṃvane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneyyappattī ñāṇadassanāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So evaṃ pajānāti: Ayaṃ kho me kāyo rūpī cātummahābhūtiko mātapettikasambhavo odanakummāsūpacayo aniccujjhādanaparimaddanabhedanena viddhaṃsanadhammo. Idañca pana me viññāṇaṃ ettha sitaṃ ettha paṭibajjanti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikena sāmaññaphalehi abhikkantataраñca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneyyappatte manomayaṃ kāyaṃ abhininnāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So imaṃ mahākāyā aññaṃ kāyaṃ abhinimmitāti. Rūpiṃ manomayaṃ sabbaṅgapacchaṅghiṃ abhinindriyaṃ ahīnindriyaṃ. Seyyathāpi mahārāja puriso muññamhā isikhaṃ pavāheyya. Tassa evamassa ayaṃ muñño ayaṃ isikhā, añño muñño aññā isikhā, muññamhātveva isikhā pavallāti. Seyyathāpi vā pana mahārāja puriso asiṃ kosiyā pavāheyya. Tassa evamassa ayaṃ asī ayaṃ kosī, añño asī aññā kosī, kosiyātveva asī pavalloti. Seyyathāpi vā pana mahārāja puriso ahiṃ karaṇḍā uddhareyya. Tassa evamassa ayaṃ ahi ayaṃ karaṇḍo, añño ahi añño karaṇḍo, karaṇḍātveva ahi ubbhanoti. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneyyappatte manomayaṃ kāyaṃ abhininnāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So imaṃ mahākāyā aññaṃ kāyaṃ abhininnāti. Rūpaṃ manomayaṃ sabbaṅgapacchaṅghiṃ ahīnindriyaṃ. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantataраñca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneyyappatte iddhividhāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So anekehi iddhividhaṃ paccanubhoti. Ekopi hutvā bahudhā hoti, bahudhāpi hutvā eko hoti. Āvibbhāvaṃ tirobhāvaṃ tirokuḍḍhaṃ tiropākāraṃ tiropabbataṃ assajjamāno gacchati. Seyyathāpi ākāse paṭhaviyāpi ummujja nimujjaṃ karoti, seyyathāpi udake udakepi abhijjamāne gacchati, seyyathāpi paṭhaviyaṃ Ākāsepi pallaṅkena gamati seyyathāpi pakkhī sakuṇo imehi candimā suriye evaṃ mahiddhike evaṃ mahānubhāve pāṇinā parāmasati parimajjati. Yāva brahmalokāpi kāyena vasaṃ vatteti. Seyyathāpi mahārāja dakkho kumbhakāro vā kumbhakārantevāsī vā suparikamma kathāya mattikāya yaṃ yadeva bhājanavigatiṃ ākaṅkheyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyyaṃ. Seyyathāpi vā pana mahārāja dakkho dantakāro vā dantakārantevāsī vā suparikamma kathasmiṃ dantasmiṃ yaṃ yadeva dantavigatiṃ ākaṅkheyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyya. Seyyathāpi vā pana mahārāja dakkho suvaṇṇakāro vā suvaṇṇakārantevāsī vā suparikamma kathasmiṃ suvaṇṇasmiṃ yaṃ yadeva suvaṇṇavigatiṃ ākaṅkheyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyya. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatopakilese mudabhūte kammanīye kate āṇijjappatte iddhividhāya cittaṃ abhiniharati abhininnāmeti. So anekavihitaṃ iddhividhaṃ paccanubhoti. Ekopi hutvā bahudhā hoti. Bahudhāpi hutvā eko hoti. Āvibhāvaṃ tirobhāvaṃ tirokuḍḍhaṃ tiropākāraṃ tiropabbataṃ assujjamāno gacchati. Seyyathāpi ākāse paṭhaviyā ummujja nimujjaṃ karoti. Seyyathāpi udake udaketi āvijjamāno gacchati. Seyyathāpi paṭhaviyaṃ ākāsepi pallaṅkena gamati. Seyyathāpi pakkhī sakuṇo imepi candimā suriye evaṃ mahiddhike evaṃ mahānubhāve pāṇinā parāmasati parimajjati. Yāva brahmalokāpi kāyena vasaṃ vatteti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantataраñca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatopakilese mudabhūte kammanīye ṭhite āṇijjappatte dibbāya sotadhātuyā cittaṃ abhiniharati abhininnāmeti. So dibbena sotadhātuyā visuddhāya atikkantamānusikāya ubho sadde suṇāti. Dibbe ca mānuse ca ye dūre santike ca. Seyyathāpi mahārāja puriso addhānamaggapaṭipanno so suṇeyya bherisaddampi mudiṅgasaddampi saṅkhapaṇavadeṇḍimasaddampi. Tassa evamassa bherisaddo itipi mudiṅgasaddo itipi saṅkhapaṇavadeṇḍimasaddo itipi. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatopakilese mudabhūte kammanīye ṭhite āṇijjappatte dibbāya sotadhātuyā cittaṃ abhiniharati abhininnāmeti. So dibbāya sotadhātuyā visuddhāya atikkantamānusikāya ubho sadde suṇāti. Dibbe ca mānuse ca ye dūre santike ca. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantataраñca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatopakilese mudabhūte kammanīye ṭhite āṇijjappatte cetopariyañāṇāya cittaṃ abhiniharati abhininnāmeti. So parasattānaṃ parapuggalānaṃ cetasā ceto paricca pajānāti. Sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Seyyathāpi mahārāja itthi vā puriso vā dāro vā yuvā maṇḍanakajātiko ādāseva parisuddhe pariyodāte ajjeva udakapatti sakaṃ mukhanimittam paccavekkamāno sakaṇikaṃ vā sakaṇikanti jāneyya, akaṇikaṃ vā akaṇikanti jāneyya. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite āṇijjappatte cetopariyañāṇāya cittaṃ abhinīharati, abhininnāmeti. So parasattānaṃ parapuggalānaṃ cetaso ceto paricca pajānāti. Sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite āṇijjappatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhinīharati, abhininnāmeti. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati, seyyathīdaṃ: ekampi jātiṃ, dvepi jātiyo, tissopi jātiyo, catassopi jātiyo, pañcapi jātiyo, dasapi jātiyo, vīsatimpi jātiyo, tiṃsampi jātiyo, cattārisampi jātiyo, jātisatampi, jātisahassampi, jātisatasahassampi, anekepi saṃvattakappe, anekepi vivattakappe, anekepi saṃvattavivattakappe, amutrāsiṃ evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto amutra udapādiṃ tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedeti evamāyupariyanto. So tato chuto idhūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Seyyathāpi mahārāja puriso sakamhā gāmā aññaṃ vā gāmaṃ gaccheyya, tamhāpi gāmā aññaṃ gāmaṃ gaccheyya. So tamhā gāmāsakaññeva gāmaṃ pacchāgaccheyya. Tassa evamassa ahaṃ kho sakamhā gāmaṃ amuṃ amuṃ agacchiṃ tatra evaṃ aṭṭhāsi. Evaṃ nisīdiṃ evaṃ abhāsiṃ evaṃ tuṇhī ahosiṃ. Tamhāpi gāmā amuṃ gāmaṃ agacchiṃ tatrāpi evaṃ aṭṭhāsiṃ. Evaṃ nisīdiṃ evaṃ abhāsiṃ evaṃ tuṇhī ahosiṃ. Somhi tamhā gāmāsakaññeva gāmaṃ pacchāgatoti. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āṇaññappatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati seyyathīdaṃ. Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsampi jātiyo tiṃsampi jātiyo cattārisampi jātiyo paññāsampi jātiyo jātisatampi jātisahassampi jātisatasahassampi anekepi saṃvaṭṭakappe anekepi vivaṭṭakappe anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakappe amutrāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto so tato chuto amutra upapādiṃ tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto so tato chuto idhūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantatarañca paṇītatarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āṇaññappatte sattānaṃ chutūpapātāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamanussakena satthe passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāti. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā vacīduccaritena samannāgatā manoduccaritena samannāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā vacīsucaritena samannāgatā manosucaritena samannāgatā ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamanussakena satthe passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāti. Seyyathāpi mahārāja majjhe siṅghāṭake pāsādo tattha cakkhumā puriso ṭhito passeyya manusse gehaṃ pavisantepi ratiyā vīthī sañcarantepi majjhe siṅghāṭake nisinnepi tassa evamassa. Ete manussā gehaṃ pavisanti, ete nikkhamanti, ete ratiyā vīthī sañcaranti, ete majjhe siṅghāṭake nisinnāti. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīye ṭhite āṇaññappatte sattānaṃ chutūpapātañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamanussakena satthe passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāti. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā. Ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā. Ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamanussakena satte passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāti. Idampi kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi atikkantarañca paṇītarañca. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīṭṭhite āṇejjappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, idaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ime āsavā hi yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Seyyathāpi mahārāja pabbatasangkepe udakarādo accho vippasanno anāvilo, tattha cakkhumā puriso tīre ṭhito passeyya sippī sambhūkampi sakkarakatalamhi macchagumbhampi carantampi tiṭṭhantampi. Tassa evamassa ayaṃ kho udakarādo accho vippasanno anāvilo, tatrime sippī sambhūkampi sakkarakatalāpi macchagumbhāpi caranti tiṭṭhantīpi. Evameva kho mahārāja bhikkhū evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīṭṭhite āṇejjappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ime āsavāti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Idaṃ kho mahārāja sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantarañca paṇītarañca. Imasmā ca pana mahārāja sandiṭṭhikā sāmaññaphalā aññaṃ sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ uttaritaraṃ vā paṇītaraṃ vā natthīti. Evaṃ vutte mahārāja Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bhante, abhikkantaṃ bhante, seyyathāpi bhante nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, Paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evameva bhante bhagavatā anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhu saṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ bhagavā dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gataṃ. Accayo maṃ bhante accagamā yathā bālaṃ yathā mūḷhaṃ yathākusalaṃ, sohaṃ pitaraṃ dhammikaṃ dhammarājānaṃ issariyassa kāraṇā jīvitā voropesiṃ. Tassa me bhante bhagavā accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu, āyatiṃ saṃvarāyāti. Tagga tvaṃ mahārāja accayo accayaṃ yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathākusalaṃ, yo tvaṃ pitaraṃ dhammikaṃ dhammarājānaṃ jīvitā voropesi. Yathā ca kho tvaṃ mahārāja accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikarosi, tante mayaṃ paṭiggaṇhāma. Vuḍḍhī hesā mahārāja ariyassa vinaye, yo accayaṃ accayato disvā yathākammaṃ paṭikaroti, āyatiṃ saṃvaraṃ āpajjatīti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ etadavoca: Handa cedāni mayaṃ bhante gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tvaṃ mahārāja kālaṃ maññasīti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā vuṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Atha kho bhagavā acirapakkantassa rañño Māgadhassa Ajātasattussa Vedehiputtassa bhikkhū āmantesi: Kathāyaṃ bhikkhave rājā usabhathāyaṃ bhikkhave rājā svāyaṃ bhikkhave rājā pitaraṃ dhammikaṃ dhammarājānaṃ jīvitāna voropessata. Imasmiṃ yeva āsane virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ uppajjissatāti. Idamavoca bhagavā, attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sāmaññaphalasuttaṃ niṭṭhitaṃ dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.